Tere kõigile ka minu poolt. Pisut sellest, et kuidas minust üldse ettekandja sai. Tegelikult ma ei pidanud siin ettekannet tegema, aga eile õhtul veetsin mõnusalt õhtupoolikud. Lapsed olid juba magama läinud ja siis 22.51 käis telefonis üks plõnn. Ja Kadri Vare palus, et äkki ma saan tulla valve esinejaks. Nii et palun juba ette vabandust, kui minu ettekanne ei ole nii lihvitud kui võib-olla teistel. Aga kui paljud teavad meie ja minu tööd võib-olla automaatse kõnetuvastuse kaudu, siis täna ma räägin hoopis muust, ehk siis automaatsest sisu kokkuvõtjast. Automaatne sisu kokkuvõtja on siis selline süsteem, mis teeb automaatselt kokkuvõtteid, ehk genereerib kokkuvõtteid. Tüüpiliselt siis pikast tekstist tehakse lühem tekst. Ja siis üks lause, paar lauset, 10%, midagi sellist. Miks sellist asja üldse vaja on? Noh, näiteks saaksid sisu kokkuvõtjad kasutada Delfi ajakirjanikud, selleks, et tüüpiliselt, väga tihti on pikkadel artiklitel, eks ju selline päis, mis võtab lühidalt selle artikli kokku, et inimene teaks, kas ta peaks seda üldse edasi hakkama lugema. Aga minu arvates sellel tehnoloogial on suurem potentsiaal hoopis muus. Nimelt, kui inimene teeb mingit uurimustööd või otsib mingit infot, siis need automaatsed kokkuvõtted võivad potentsiaalselt aidata teda selles suures dokumentide arhiivis paremini orienteeruda. Ja näiteks, kui me saaksime kokkuvõtetega varustada ka suured audio- või multimeedia salvestuste arhiivid, näiteks loengusalvestuste arhiivid, siis inimesel oleks nagu lihtsam otsustada, kas tal on mõtet seda videot vaadata. Automaatsete kokkuvõtete genereerimisel on kaks paradigmat. Üks on ekstraheeriv ja teine on abstraktiivne. Ekstraheeriv on siis selline tehnoloogia, kus siis leitakse kõige olulisemad laused tekstist ja esitatakse need kokkuvõttena. Noh, kõige lihtsam ekstraheeriv kokkuvõtte on selline, kus kokkuvõttena esitatakse näiteks üks või kolm artikli esimest lauset. Ekstraheerival süsteemil on see hea omadus, et ta on töökindel. Ta ei aja kunagi põhimõtteliselt mingit jama, aga ta siiski ei ole nagu päris kokkuvõte. Ja abstraktiivne kokkuvõte on siis selline nii-öelda päris kokkuvõte, et ta esitab selle kokkuvõte oma sõnadega, ehk siis nagu see inimene seda teha võiks. Aga miinus on see, et ta eeldab palju keerulisemat mudelit ja ta mõnikord ajab ka jama. Kuidas neid abstraktiivseid kokkuvõtteid tehakse? Loomulikult, nagu mujal keeletehnoloogias, tehakse ka kokkuvõtteid tänapäeval sügavate närivõrkudega, ehk siis masinõppe abil. Ehk siis me ei kirjuta mingid algoritme, mis otsustavad, et see lõik sellest artiklist on oluline ja see on mingi jama, vaid me põhimõtteliselt õpime selle automaatselt treeningandmete põhjal. Ja tänapäeval on keeletehnoloogias huvitav see, et kõik mudelid hakkavad niimoodi konvergeeruma. Et tegelikult ka siin on nii, et see kokkuvõtete genereerimise mudeli arhitektuur on tavaliselt tüüpiliselt täpselt sama, mis neuromasin tõlkes, ehk siis kasutatakse neid suuri transformer-tüüpi mudeleid. Ja kui masintõlke puhul mudelisse läheb sisse, siis lähtekeele lause ja välja tuleb sihtkeele lause, siis meie puhul sisse läheb algdokument ja välja tuleb kokkuvõtte. Ehk siis algdokument ongi nagu see lähtekeele lause ja sihtkeel on see kokkuvõtte keel. Ehk siis mudel tõlgib
sellest pika dokumendi keelest kokkuvõtete keelde. Nagu ka masintõlke puhul on ka kokkuvõtete genereerimise mudeli heaks toimimiseks vaja väga palju treeningandmeid. Ja see on nagu siin suur probleem, sellepärast, et tavaliselt need andmeid väga palju ei ole. Noh, masintõlke puhul ei ole ka kunagi piisavalt andmeid, kuid siiski neid tõlkeandmeid on tavaliselt rohkem. Et noh, et ikka sellist materjali on, mida on tõlgitud. Kokkuvõtete puhul tuleb kasutada igasuguseid trikke ja nippe, et sellest andmete vähesuse probleemist üle saada. Üheks selliseks enamlevinud nipiks on eeltreenimine, näiteks nõnda nimetatud part-tüüpi mudeli kasutamine eeltreenitud mudelina. Part-tüüpi mudel on siis selline, mis kõigepealt õpetatakse märgendamata andmete peal, ehk siis lihtsalt suur tekstikorpus, ja seda mudelit õpetatakse mürastatud teksti dekodeerima, ehk siis mudelisse sisse saadetakse tekstikorpusest võetud lause, mis on kuidagi mürastatud. Näiteks sõnade järjekord on, suvaliste sõnade järjekord on ära vahetatud, mingid sõnad on kustutatud, mõned sõnad on võib-olla lisatatud ja siis mudel õpetatakse seda alg lauset taastama. Ja kuna sellised märgendamata andmeid on väga palju, siis see mudel õpib ära palju selliseid keele seaduspärasusi. Ja kui nüüd võtta see eeltreenitud mudel selle kokkuvõtete genereerimise mudeli treenimise alguspunktiks, siis me saame palju parema mudeli kui nullist alustades. Teine lahendus on see, et me õpetame kõigepealt mudeli dokumentidele pealkirju panema, sest sellised andmeid on palju rohkem ja alles siis kokkuvõtteid tegema. Selle aasta alguses käivitus meie ülikooli keeletehnoloogia laboris projekt Eesti teksti sisukokkuvõtja, mille põhitegijaks tegelikult on Henri Härm. Ja sellel projektil on kaks suurt eesmärki. Üks suur eesmärk on mitme erineva suure eestikeelse kokkuvõtete korpuse loomine. Näiteks praegu on loomisel vestluste nõnda nimetatud memode korpus, ehk siis seda me teeme näiteks ETV saate esimene stuudio põhjal. Siin on, eks ju näha. Okei, see töötab. Paremal on näha siis ühe esimese stuudio saate nii-öelda memostiilis kokkuvõte. Eks ju, et see on umbes 5 korda vähendatud, ehk siis see ei ole saate transkriptsioon, vaid kokkuvõte. Et on selge, et kui meil oleks masin, mis suudab selliseid memostiilis kokkuvõtteid dialoogist genereerida, siis sellel oleks nagu päris palju potentsiaalseid kasutusvaldkondi. Noh, näiteks kokkuvõtete genereerimine suvalisest suulisest vestlusest. Aga teine suur eesmärk sellel projektil on lihtsalt hea kvaliteediga väga paljudes valdkondades hästi toimiva abstraktiivse kokkuvõtte mudeli loomine ja just sellise mudeli loomine, mida on ka lihtne peenhäälestada mingitele teatud eri valdkondadele. Pisut kaugemad sihid sellele sisukokkuvõtja tehnoloogiale on näiteks kokkuvõtete genereerimine suulisest vestlusest. Just selleks me seda praegust korpust koostamegi. Näiteks ma toon sellise näite, mida ma olen palju toonud vist, et minu jaoks sisukokkuvõtete tegemise nii-öelda püha graal on see, kui ma saaksin automaatselt genereerida korteriühistu koosoleku protokolli. Et need, kes on käinud korteriühistu koosolekul, need ilmselt teavad, millest ma räägin. Et seal on väga palju sellist asja, mida saab välja visata, ilma et mingit olulist infot
kaduma läheks. Ja teine asi, millega me praegu ei tegele, aga kindlasti mingi hetk tulevikus hakkame tegelema, on küsimusele orienteeritud kokkuvõtted ja seda ka mitme dokumendi põhjal. Ehk siis see, kus selline tehnoloogia, kus see kokkuvõtte ei ole lihtsalt nagu tehtud mingi artikli või mitme artikli põhjal, aga ta on tehtud inspireerituna mingist kasutaja küsimusest. Ja esimesed tulemused sellele projektile. Me koostasime kokkuvõtte mudeli treenimiseks ja testimiseks uue andmestiku ERR-i uudiste arhiivi põhjal. ERR-il on siis selline suur arhiiv, kus on umbes tänase seisuga umbes 12 000 raadiouudist. Ja hea on see, et igal uudisel on ka inimese poolt kirjutatud kokkuvõte. Eks siis üks uudis on ühe teema kohta, mitte ei ole tegemist pika uudiste saatega. Ja seda me siis kasutamegi treenimis- ja testkorpusena. Algdokumendina me praegu ei kasuta mitte seda helifaili, vaid selle automaatselt genereeritud transkriptsiooni. Ja selle esimese faasi töö käigus me siis testisime erinevad meetodid, kuidas seda kokkuvõtte mudelit treenida ja kasutada. Parimaks lahenduseks osutus see, et kasutame eeltreenitud mudelina Facebooki poolt juhendamata viisil eeltreenitud nõnda nimetatud parts mudelit. Kõigepealt eeltreenime mudelit nende pealkirja andmete põhjal ja samuti eeltreenime masin tõlgitud ingliskeelsete andmetega. Aga pisut üllataval kombel osutus vähemalt selles eksperimendis parimaks selline lähenemine, mis kasutab nõnda nimetatud roundtrip masin tõlget. Ehk siis me masin tõlgime selle algdokumendi inglise keelde, genereerime kokkuvõtte inglise keele mudeliga, mida on küll peenhäälestatud masintõlgitud ERR-i treeningandmetega ja siis masintõlgime kokkuvõtte tagasi eesti keelde. Ja tegelikult see töötab üli hästi tänu sellele, et see masintõlke kvaliteet on muutunud, ma ütleksin, et nagu ulmeliselt heaks. Ja me tegelikult katsetasime nii Google'i kui ka Tartu ülikooli neurotõlkega ja mõlemaga saime väga head tulemused. Mõned näited. Umbes eelmisest nädalast. Ma nüüd natuke aega võib-olla räägin vähem, et saaksite diagonaalis selle algdokumendi läbi lugeda. Noh, terve dokument ei ole siin esitatud, aga ma ütleksin, et see kokkuvõte on väga heal tasemel. Et siin on näha, et tegemist on tõesti abstrahiivse kokkuvõttega, et meil ei ole kokkuvõttes otseselt võetud terveid lauseid sellest algdokumendist. Samuti on mudel paljusid sõnu või väljendeid parafraseerinud. No seda ilmselt küll tänu sellele kahekordsele masintõlkele. Aga ma ütleksin, et antud juhul on tulemus väga hea. Teine näide veel spordivallast, samuti eelmisest nädalast. Nüüd sellel puhul on terve see algdokument ka sellel slaidil esitatud. Ja jällegi on näha, et tegemist on kena abstrahiivse kokkuvõttega. Näiteks kokkuvõttesse on pandud ka üks tsitaat Martti Rajult, mis on algdokumendis jutumärkides, aga kokkuvõttes on ta ilusti sulatatud sinna muu kokkuvõtte sisse.
Okei. Liigume edasi. Et selliseid kokkuvõtteid võimaldab siis automaatne sisu kokkuvõtja, aga ma tahaksin rääkida ka natuke sellest, kuidas või millist potentsiaali see kokkuvõtete genereerimise tehnoloogia omab infootsingus. Klassikaline märksõna põhine otsing dokumentide massiivist, ma nimetan siin slaidil seda infootsing 1.0, toimib siis nii, et see on selline klassikaline information retrieval algoritm, et selleks, et otsingut võimaldada, kõigepealt arvuti koostab nõnda nimetatud tagurpidi indeksi, ehk siis seda iga sõnakohta, mis selles suures dokumentide arhiivis esineb, koostatakse selline indeks, et kus dokumendis mingi sõna esineb, ehk siis iga sõnakohta selline mapping dokumentidele, kus ta esineb. Ja kui selline tagurpidi indeks on olemas, siis me saame teha väga kiireid märksõnapõhiseid otsingud. Ehk siis kui inimene kirjutab ühe sõna või mitu sõna, siis me saame ülikiirelt teada, millistes dokumentides see sõna või mingi sõna paar või sõna kolmik esineb. Sest me ei pea selle otsingu teostamiseks kõiki dokumente uuesti läbi käima, vaid me lihtsalt vaatame sellest indeksist järgi. Ja seda algoritmi või selle edasi arendusi kasutasid praktiliselt kõik interneti otsimootorid interneti algusaegadel. Sellel infootsing 1.0 on palju probleeme ja küsimusi. Üheks selleks on sünonüümid, ehk siis kui kasutaja otsib sõna karusmari, siis küsimus on selles, et kas anda talle ka dokumendid, mis sisaldavad sõna tikker. Ilmselt on vastus jah, siis küsimus on see, et kuidas seda teha, kas meil on mingi sünonüümi sõnastik, WordNet, eks ju. Aga kui meil ei ole WordNet, ikka kuidas seda teha nagu multilinguaalselt. Teine tüüpiline probleem selle juures on see morfoloogia, et kui kasutaja otsib sõna tikker, kuidas anda talle dokumendid, mis sisaldavad sõna ka sõna tikri, sest nagu näha siin, eks ju see tüvi on erinev. Tüüpiliselt selleks on vaja, eks ju, morfanalisaatorit. Aga kui seda ei ole, et kuidas siis teha seda andmepõhiselt? Ja tegelikult Google oskab seda tänapäeval päris hästi teha. Samuti näiteks parandada tähevead päringus ja dokumendis. Aga üheks põhiliseks probleemiks minu mõelest on see, et kui just ei ole tegemist sellise referatiivse uurimistööga, näiteks, et koolilaps peab kirjutama referaadi kärnkonnast, siis ta ka tõesti kirjutab Googlesse, eks ju, kärnkonn. Aga tavaliselt me teeme otsingu selle pärast, et me tahame teada vastust mingile küsimusele. Ehk mis me tahame midagi teada. Ja selleks, et midagi teada saada, me peame need dokumentid, mis Google meile annab, läbi töötama. Samuti on küsimus selles, et kuidas järjestada need dokumendid sellisel viisil, et need oleks võimalikult kasulikud. Selles vallas käib muidugi kogu aeg väga kõva uurimistöö ja tegelikult näiteks Google oskab juba palju paremini paljusid asju teha, kui see lihtne infootsing 1.0. Näiteks ta oskab anda otse vastuse lihtsamatele ingliskeelsete küsimustele. Who is the president of Estonia, eks ju? Siis ta näitab meile pilti, ütleb Alar Karis. Current time in Tokyo. What is the largest lake in the world? Kõikide nende päringute puhul antakse otse vastus, mis ei ole alati õige, aga ma arvan, et 95% juhtudest on. Aga probleemiks on see, et see töötab siis ka ainult teatud päringute puhul.
See , ta ei suuda vastust sünteesida mitme dokumendi kombineerimise abil ja ta ei tööta ka eesti keeles. Näiteks hiljuti paar nädalat tagasi mul tekkis küsimus, et kas politseiauto võib kõnniteel parkida. Ma kirjutasin Google'isse, eks ju, noh, tegelikult ei kirjutanud, aga oletame, et kirjutasin. Et kas politsei võib kõnniteel parkida? Ja siis ma sain sellise Google'ist, noh, andis mulle mingi otsingu tulemuse ja siis ma töötasin neid läbi mingi 10 minutit ja siis lõpuks sain vastuse teada, eks ju. Aga noh, 10 minutit läks mööda. Nii et kuidas inimene oma küsimusele siis vastust otsib? Tavaliselt ta proovib erinevaid päringuid, eks ju, et tal on meeles mingi küsimus, aga ta tavaliselt ei kirjuta seda küsimust Google'isse. No, mina ei kirjutanud ka, eks ju, nagu ma ütlesin. Vaid ma proovisin erinevaid päringuid, et leida need leheküljed, mis võivad vajalikku infot sisaldada. Ja siis inimene leiab need lehekülged, need lõigud, mis on teemaga seotud, loeb lõigud läbi ja sünteesib peas vastuse. Ja küsimus on see, et kas me saame sama protsessi modelleerida arvutiga. Selgub, et saame küll. Et selle tehnoloogia nimi on tegelikult long form question answering, ehk siis inimene esitab loomulikus keeles küsimuse ja mudel või süsteem vastab ka loomulikus keeles, kus juures vastus võib olla abstraktiivne ja võib olla mitmes dokumendis oleva infosüsteem. Mitmes dokumendis oleva infosüntees. Ja see toimib siis nii, et dokumentide massiivist leitakse küsimusele sarnased või küsimuse suhtes relevantsed dokumendid. Saadud dokumentidest leitakse küsimusega sarnased lõigud ja abstraktiivne keelemudel genereerib vastuse, kus juures antud juhul see kokkuvõtete genereerimise süsteem on siis nüüd sellel küsimusele orienteeritud. Mõned prototüübid sellisest süsteemist on juba olemas. Näiteks Hugging Faces on hostitud selline süsteem nagu Wikipedia Assistant ja siia saab kirjutada küsimuse ja siis see süsteem üritab sünteesida Wikipedia põhjal vastuse. Ja ma proovisin pari asjaga. Eelmisel nädalal oli Halloween teemaks, what is the origin of Halloween, ja ma ütleks, et antud juhul see vastus on täiesti adekvaatne. Tegelikult see süsteem ka paneb iga lause taha mingi koefitsiendi. Ma täpselt ei tea, mida see koefitsient tähendab, aga ma oletan, et see on mingi kindlus, mis või mingi... Mida süsteem ise arvab, et kui relevantne see lause selle küsimuse suhtes on? Veel üks näide. Miks on Araali meri peaaegu kokku kuivanud? No, jällegi päris hea kokkuvõtte minu mõelest. Vastus sellele küsimusele. Aga see siiski ei ole alati perfektne. Lohutuseks on näha siin, et tegelikult süsteem ise saab ilmselt ka aru, et midagi on mäda nende koefitsientide põhjal, aga siiski ta nagu ei kõhkle seda vastust andmast. Ja noh, see toobki välja selle põhilise probleemi nende generatiivsete või abstraktiivsete kokkuvõtete juures, et nad ei tea tegelikult, kui et nad ei tea. Et nad alati nagu üritavad midagi genereerida, isegi kui see on inimese teada nagu ilmselgelt vale. Veel üks suhteliselt kehva näide. Lugege läbi, see on päris hea. Kus ta selle võtnud on, ma tõesti ei tea. Okei,
aga tulevikus, tuleviku visioon siis võiks olla see, et me saame ka seda sarnast süsteemi kasutada eesti keeles ja kui ma esitan küsimuse, kas politseiauto võib kõnniteel parkida, siis see süsteem näiteks käib läbi Eesti seadused ja tegelikult antud juhul see vastus ei ole sünteesitav ühe seaduse põhjal, vaid mitme seaduse põhjal, sest näiteks selles see liiklusseadus räägib vist, punkt 11 seal, räägib eritalituse sõidukist, aga see, mis asi on eritalituse sõiduk, see on defineeritud kuskil mujal, et ta peab nagu kuidagi need mitu selle seaduse mitu osa nagu kokku panema ja siis ideaal juhul siis sünteesima sellise vastuse. Kokkuvõte on siis see, et kaasaegsed närviarvu mudelid võimaldavad tulevikus mugavalt saada vastuseid oma küsimustele, loodetavasti. Enamus vajalike mooduleid või vähemalt nagu sellised ideid, kuidas seda teha, on juba praegu põhimõtteliselt olemas. Küsimus on see, et kas ja millal see kõik tuleb eesti keelele. Hea on see, et me saame väga palju ära kasutada suurfirmade tehtud töid nende suurte keelemudelite osas ja just need mudelid on paljudes keeletehnoloogia probleemides toonud suure murrangu. Paljud sellised mudelid on juba eos mitmekeelsed ja hea on ka see, et masintõlge on nii hea kvaliteediga, et paljude asjade jaoks saab siis kasutada seda nõnda nimetatud roundtrip masintõlget, nagu meie näitsime. Nii et tulevik on helge. Aitäh! Suur tänu Tanelile ja ka eriti sellepärast, et ta tõesti 12. tunnil oli valmis tulema ja meile rääkima. Nii, ja siin on meil kaks küsimust, mille me ka esitame kohe Tanelile. Et alustame altpoolt, et kas Kaarel Kaljurand küsib, et kas masintõlge inglise keelde ja selles tekstitöötluse läbiviimine ja ka tulemuste tagasi tõlkimine võiks olla lahendus kõikidele eesti keele tekstitöötluse ülesannetele? Kõikide jaoks kindlasti mitte, sest näiteks grammatika korrektorit ei saa niimoodi teha minu mõelest. Või võibolla tegelikult saab ka osalt öeldes. Võibolla see tegelikult nii just saabki, kui ma nüüd vaaga mõtlema. Nojah, ma tean, et Kaarel esitas provotseeriva küsimuse. Ma ei oska öelda. Ma arvan, et paljude asjade jaoks tõesti saab, aga ma arvan, et seal on ka mingi kvaliteedi nagu lävi, millest tänu sellele üle ei saa, et kõik asju kindlasti ei saa, mis on Eesti spetsiifilised ja nii edasi. Aitäh. Ja siis Otto Mätas küsib samuti või küsib lisaks, et mis võiks olla teie arvates selliste kokkuvõtete genereerimislahenduste loodav uus ennenägemata väärtus ühiskonnas laiemalt peale muidugi korteriühistute koosolekude kokkuvõtmise? Või ütleme elu lihtsustamine üldiselt? Versusel või lihtsalt? Ühiskonnas laiemalt. No näiteks me saaksime lihtsamalt niimoodi kontrollida mingid poliitikute väiteid. Näiteks kui valimistuudios, eks ju, keegi poliitik väidab midagi, mis saame kuidagi väga lihtsalt küsida, et kas see tõesti nii on, eks ju selline faktikontroll automaatne. Ja ma arvan, et see on selline väärtus, mis on juba asi iseenesest tervele ühiskonnale. Võibolla see ka, ma ei ole nüüd küll ekspert, aga tõesti see viimane näide seaduse tõlkimisest teatumalt, mis on sageli tavainimesele krüptiline või selline väga juriidiline, siis vastused sinu me eeldame, et seaduse mitte tundmine just kui ei vabasta sind selle täitmisest, aga siis me teeme selle ka teadmispõhiselt. Kõlab väga igale luvitavalt. Ja, just. Mõtleme ühe küsimuse veel. Mark, parku. Kas tagapidi saaks?
kuidas arvad, kas saab lahendada kasutataval tasemel vastupidist ülesannet, et annad kokkuvõtte ja siis genereerid teksti? Ja loomulikult. GPT põhimõtteliselt. Ja, see on lihtne. Ja võib-olla isegi terve seadus, eks ju. Või poliitiline kõne, ja. Aga ma olen just kasutataval tasemel, et sellest. No jah, ma arvan, et seda vist on juba näidatud, et seda saab päris hästi teha. Ja. Eelmine, et aga ei räägi näidaki niimoodi, nad toodavadki peaaegu miljon tähemärki. Ja ma arvan, et jah, nii see on.